Joy Baba Goria puila o jotono lamsogwi nai tongnaino chwng tini oro Pitra kami Baba Goria yak gwnang kwchang kherphang Durjoy Singh ni noksaro phailaijak. Hwnkhe tini chwng chini Jamatia Hoda okra sir bai chwng salainai. Chini Baba Goria puja to khwna nwng tongkha, tini khe hari buisuni sal, tabok chukbar sumani ni bati bokjagwi tongo. Oro bisingo kisa jora ma bising phano chwng sir bai kisa kok lam salainai. Puila o sir no buisuni panda bahai kisa salai. Buisuni upolokhe Jamatia Hodani torof theke jotto Tripura basi tei prithibini jotto borokno chwng hambai yapharo. O jaga posu pokhi theke suru khlaiwi borok mwnwiso je tongnaino jottoni mongol kamona khlaiwi chwng tini hari buisuni salo Babani seba khlaini panda laiyo tei khwna hwnkhe moha puja wngnai. Boni pujani kermung, tongmung, chamung, jara buisu jatri phainairok, borok je bwswk jora teibo kera nang, bono ang kok thaisa thainwi bai kisa sai khwnarwna. Kok kheno jara manosik khlainai, borokni bibinno bwkha kha kamani tongo, ano kaisa nukhung ha rwjadi, haiya khe ba rugi sugi wngkha khe ba, o rugini theke mukto mani bagwi kaisa manosik khlaimani pha tongnai. Bibinno babe, bibinno rokom babe manosik khlaimani tongmani tongkhalai. Haiya khe ba, hai phano Babano phunukmani bagwi Babani loge horsini salsini riphai tongnai hinwi kha kaklai. Prottek salono moya kheno tukugwi Babano dorson ma khlainai, sati satrai ma soknai, salo hai waisa dipo jorao buk ma rwnai, tei sanja digi bo haino, sari digi bo haino, haino hai tukuk musuwi, aro jagao haino hai Babano sati satrai sogwi ma khulumnai. Oro sano kisa ang ma swngsinai. Jehetu oro joto ni hodani raida bai ni kerwi phailai tongo. Tei o kerwi phai thani bole nogo bahai rok khe ma phai na, bahai bono kisa sai tongo. Belai ni sanai bwkha kisa. Nogo kerwi phaiyani hwnkha khe puila kwthar khlaiwi je dino phainai boni salsa swkang ri suo. Jodi kusu kwpha aigi rogo tongmani tongkha khe boni swkang no bono nogo lamra rok rogwi ri kwthar rok khlaiwi akongwi no bono nokni jatra khlai phaiya nangkha. Chaoni nungmani somosto kisu oro hodani raidani mote chawi nungwi tongnai, othoba nungya chaya khlai keba mai horsini salsini chaya, keba kok saya, keba horsini salsini chawi nungwi tongnai. Bo hai khe jani ja manosik se tongmani bo hai khe no phaima mano. Joto no buji khana bahai khe chini horsini tongthani rogo bahai khe ma khainai ba bahai khe phai. Khe oro sir no swnglai phinai. Taklai jehetu omo to mwtai kotor Baba Goria biya gwnang ba. Biyang biyang rogo bahai rok khe election kwchar rogo tong ba. Bahai rok khe borok biyang rok berai lainai kisa bini mukti khwnalai. Taklai oro Pitra kamini hoite Baba 1 tarik dino, mane Mahabuisuni tei dino 1 tarik Buisak puila bo lamuknai. Lamugwi oroni hingkha khe na puila swkang Wanjwi Basaio thangnai. Wanjwi Basaio bangchai kaisa tongo. Boni pore aroni berai baikhai haini hai Kachigaon o thangnai. Kachigaon o bo bangchai kaisa tongo. Boni pore hingkha khe haini hai Raikhalango thangnai. Raikhalango bo bangchai kaisa tongo. Aro Raikhalangni paila hingkha khe Khaiplok twi khlaiwi Barbaya twi khe Bagma bazar ni kaisa kwchak bazar twi Komlapati pukhri hinwi tongmani bo twi khlai thangwi direct Tota o thangnai. Tota o eksonge luku kainwi kaisa bangchai wngnai. Aro jaga guri paila hingkha khe haini hai Silgati Salka kami digi thangnai. Aro jaga bangchai kaisa wngnai. Aroni berai paila hingkha khe Salkora twi khe phirok phaiwi haini hai Rayo twi khlaiwi, Thaibong hathai twi khlaiwi, bakhlai phaiwi, oroni o haini hai phaiwi. Hingkhe aro tei kaisa ma swngmani kwlai sinai, jehetu election ba, election no hwnwi, oroni o bahai bo restriction rok de rojak khana, bahai bo luku soba cholai tongo ba, bono kisa. Election to tongo no tongo, election prokriya jara khlainai rok, borok to jani ja thik mote wngwi tongnai. Kintu chwng bo haino swkang baireno sorkari bhabe no proti bosor no chwng security ni bagwi bo haino apply khlaijak. Chini puja no chwng jekhe phano chalok thangnai, boni bang kuno election pha tongthung tei alka kuno kebengmung pha tongthung, chwng bono chini chwng mote khe chalok thangnai. Mane baba ni jora o chwng baba ni samung ma khai. Baba ni samung no chwng bono chalok khlai thangnai, aro kuno jeswk tong phano hoito ba vote rwya khe rwya pha se tong mano. Hai phano chwng jara rwnai to rwsinai na. India ni borok. India ni borok ba chwng jara rw ba da obosoi rwnai. Tobo khe wngya khe chukliya hwnkha khe rwya khe ma tongnai hwnkha. Aswk. Khe tei kaisa last question hai hinwi swnai, jehetu taklai mwtai bokhorok yang sokchima digi o hodani theke chwng rohorwi swnamjak, bini bongso rok, borok mwtai taknai bongso rok no, bole bwswk jora tei na paikha na bahai bo yang bahai cholai tong. Bono hwnkha khe ani loge no, ani loge ni da okra Bipro Kumar Jamatia, bo Budbaro thangwi nahoiwi, tarpore oroni bo sokphailaha, bo tabuk tini hwnkha khe oro je babe tabuk cholai tongmani hai khe no aro bo tabuk cholai, tabuk kuyarni manwi khunwi je tongma rok gari se tonglaio. Oroni hai khe cholai? Oroni hai khe cholai tongo. Hingkhe chini hoda okra sir no belai belai kheno hambai, jora kisi sao phano chwng bai kwrwngmani bagwi. Chwng nailai phinai o horsini salsini bisingo chwng bai bo kwrwngma khe chwng kwrwnglai phinai sir. Sir no belai belai hambai joto. Hambai nirokno bo haino.